Kau datang di saat musim hujan. Kau datang dengan membawa sejuta kebahagiaan. Kau datang dengan menemburkan benih-benih kenyamanan di hidupku yang sedang penuh pilu, sehingga aku dapat melupakan kisahku di masa lalu. Tapi ketika musim kemarau tiba, kau pergi tanpa sepatah kata. Kau buat lagi hati ini menjadi terluka. Musim kemarau yang membuat gerah, dan kau pun telah membuat aku menjadi seseorang yang memiliki jalan yang tak tentu arah.